Ini orangnya. Iya, nih kamu. Ini dah orangnya dah. Ngapain ini? Kita tangkap. Kita bawa. Ini buntingin anak orang ini. Buntingin. Jangan sono lu buntingin kemana? Mana? Takut sama bini, gimana banyak? Itu lain itu khusus buat Salvie. Iya. Anak mana tuh? Ya lu udah tahu dah. Iya. Gua nggak percaya. Iya, rawat Inok udah tahu. Oh iya. Itu. Oh Benok. Rawat. Oh kita langsung dulu lah. Bingung lu. Mau Benok lagi. Oh, nu warung. Gua haus teh ini teh. Kerjaan duit doang banyak teh. Ya lu tau nggak ntar nantinya bingung kalau duit banyak. Apa? Kagak dibawa mati. Iya. Iya emang duit kagak dibawa mati. Tapi kalau kagak punya duit lu bisa mati. Emang lu kan enak? Enggak nih, dia nih mau ngapain sini? Hah? Nih. Ini dia, ajudan gua suruh selidikin yang sering nenek-nenek diintipin sama warga baru. Nah kan gua bilang warga baru sama siapa temennya? Elu Jaul. Oh, gua tanya, ngintipnya bareng sama elu. Kan gua tanya sama lu, lu bener kagak ngintipin nenek-nenek? Lu ada buktinya nggak teh? Kan video udah dikirim. Kalau nggak percaya sama gua mah, jangan jadi ajudan gua. Lu jadi apaan? Jangan jadi warga aja, gua mah biasa aja. Lu tiap hari bukan warga gua. Iya, seenggak-enggaknya gitu lakuin teh. Ya jangkalan jadi orang. Iya, elah. Kumis lo baplang lo. Jangan ngomong lu kumis. Kumis bapak takut begini. Nih, jam berapa? Jam berapa kamu pulang dulu teh? Lu ngapain pulang? Lu lagi interogasi. Rumah nggak ada yang beresin, bukan apa. Emang rumah lu, emang rumah lu dari kardus beresin. Ya elah, dek, bersihin dulu, beresin. Jangan udah sapu-sapu deh. Lah gua ngapain gua lama-lama sih kopi kagak. Lah kan gua disuruh lu bentar lagi kopi datang. Bentar lagi kopi datang. Bentar gua cari. Ya bungkus aja, bungkus. Tolong bungkus lah. Lu bungkus. Ya gua balik dulu, bentar lagi kopi datang. Gua sama mau balik deh. Lah, gua ngapain tinggal diri? Balik dulu lah. Enggak ada duitnya teh, Assalamualaikum. Ini kan gua kasih 2.000. 2.000 udah apaan? Lah lu ngapain lah? Gua sendirian ini. Bodoh. Cek. Assalamualaikum teh. Sial diangkat lu pada keluarga. Gua yang beli gua. Ini warga begini yang gua kagak demen nih. Ini lunjak banget sama gua. Biarin ntar pulang, gua kagak bagi besek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa tong? Ini Pak Teh. Saya selama ini nyaru Pak Teh. Jadi warga baru. Ah, nyaru mulu kayak bulan. Nyaru. Saya sebenarnya dari Polda Pak Teh. Polda mana? Polda sana, Mabes. Mabes, ya. Mabes sana. Ya Mabes. Oh, Mabes. Ya Mabes sana. Iya. Terus kenapa nih? Saya mau lapor. Di sini ada warga. Namanya Jaul. Ah, barusan dari sini. Nah, itu dia buntingin anak orang. Ah, itu biro. Siapa lagi yang buntingin? Itu janda sono dibuntingin sama dia. Waduh. Nah, saya sama pasukan di belakang ada. Mau grebek. Mau tangkap aja udah. Terus gimana? Kalau dia kagak nyari, saya mau teke. Teke tahu ke teke. Jadi ceritanya mau nyari Jaul ini. Iya. Barusan dari sini. Iya itu. Nah, gua kagak demen itu. Kemarin dia nenek-nenek lagi berak diintipin. Ya, gua mau warga baru. Sama saya itu. Makanya ngintipnya. Iya. Hanya bener lu. Pancingan doang. Oh. Birahinya masih tinggi enggak? Gitu. Bentar. Saya telepon. Saya telepon dulu. Tahu nih orangnya habis dari sini kemana dia? Halo. Waalaikumsalam. Gimana Tong? Iya. Itu di situ. Yaudah. Tunggu situ ya. Diem-diem aja udah, diem-diem. Diem-diem di ember. Udah. Udah ya. Udah. Udah kamu dulu situ aja. Oke. Ya. Makan aja langsung. Oke, siap. Mana ini orangnya? Mudah-mudahan masih ada. Siap menang. Ini Pak RT yang menang. Kenalin Pak RT. Nah, ini halo Pak RT. Komandan. Menang saya ini. Oke, siap. Ayo kita langsung ke TKP. Ayo, menang. Siap. Nih Pak RT, si Jaul nih udah lama kita cari. Iya. Kita udah indeng, kalau bahasa Betawi kita indeng, ya kan? Indeng itu kita udah monitor, kita pantau. Saya aja komandan saya nih. Iya, siap. Nah, untuk penangkapnya. Jadi udah lama juga tinggal di sini, sekitar setahun lebih lah. Berarti ya di sini gimana kehidupannya? Ya biasa kerja kuli bangunan gitu tiap hari. Bangunan. Di sini ada gak korban-korbannya? Ya, kalau sekarang sih belum ketahuan ya. Ada satu orang dua orang mah. Kemarin mah nenek-neneknya lagi berak diintipin ya itu. Sengaja, sengaja. Berdua. Itu birahinya masih tinggi. Nah mungkin sama dua orang itu. Tuh, kalau birahinya masih tinggi, ya berarti itu dia orang. Yang wajar aja masih nenek-nenek. Nah, ini lagi orang. Gimana nih komandan? Siap. Coba Langsung kita dia TKP aja. Dulu, TKP. Oke, ke TKP sekarang. Oke, siap. Kalau gitu. Si Jaul emang tinggalnya di sini udah lama. Udah lama juga, sekitar bangsa setahunan. Bu, misi Bu ya. Si Bu. Jadi itu dia kira-kira di sini aktivitasnya apa? Ya biasa dia mah kerja kuli bangunan. Rumahnya emang di sini Iya. apa dia pendatang baru? Nah ini orangnya nih. Ini orangnya. Iya, nih kamu. Ini orangnya. Ngapain kita tangkap? Bawa. Kita bawa. Ini buntingin anak orang ini. Buntingin. Jangan sama buntingin kemana? Bawa.